Thank you.
þú drottinn Jesús Kristur og blessa þessa stund. Þú hefur sjálfur sagt, ég gef þeim eilíft líf og enginn skal slíta þá úr hendi minni. Á hendur þér felum við allt okkar ráð, þú sem gest í dauðan til þess að við mættum lifa og vera hjá þér þar sem þú ert og sjá eilífa dýrð þína. Kom þú drottinn Jesús Kristur. Amen. Þótti ég talaði tungum manna og engla, en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur eða hvellandi bjalla. Og þótti ég hefði spádómsgáfu og vissi alla leyndardóma ætti alla þekking, og þótti ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mig til fjöll úr stað, en hefði ekki kærleika, væri ég ekki neitt. Kærleikurinn er langlindur, hann er góðviljaður, kærleikurinn öfundar ekki, Kærleikurinn er ekki raufsamur, hreyti sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki, er ekki langrækin. Hann gleðst ekki yfir órétti sinni, en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, umber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. En nú varir trú vona kærleiku þetta þrennt. En þeirra er kærleikurinn mestur. Allt hjá yður sé í kærleika gjörð. Amen.
Heyrum heilagt guðspjall sem hljóðar svo í drottins nafni. Þér eruð ljós heimsins, borg sem á fjalli stendur fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir í mælikef, heldur að ljósastiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Og þannig lýsir ljósiðar meðal mannanna að þeir sjáu í góðverkiðar og vexa með föðuríðar sem á himnum. Amen. Syngið drottni nýjan söng. Þessa fagnaríku hvatningu má víð að finna á blöðum helgrar bókar og sjálf náttúran tekur undir þennan boðskap öll veröldin fagni fyrir drottni. Og það voldug hljómkviða sem vitnar undur sköpunarverksins
þegar náttúran, sem ekki verður lamin með lurk, brýtur af sér alla fjöta. Söngurinn hefur frá öndverðu verið farvegur fyrir það sem innra fyrir býð og erfitt að orða. Tónlistin er með einum og öðrum hætti endurómur mannsraddarinnar og líkt á trúin og bænin nær tónlistin til þeirra afkima sálarinnar sem engin leið er að skýra. Í gleði og sorg er sungið og það er fátt sem tjáir betur samhug og vináttu en þegar raddirnar raðast saman og hljómurinn ómar. Söngurinn var samofinn lífi Valgerðar Jónu Gunnarsdóttur allt frá fyrstu bernsku og til vegferðarloka. Hlý og tær röddin hóf sig hátt og algjörlega áreynslulaust. Hún var blíð og björt og skær líkt og hún sjálf, full af gleði og geislandi bjartsýni. Valla eða Valla Jóna, eins og hún var jafnan nefnd, var einstaklega glaðsina, eins og hún átti kyn til. Lífleg og skemmtileg, enda borinn og barnfæddur Skagfirðingur. Valgerður Jóna fæddist á Sauðárkróki þann 10. júní árið 1948. Hún var elsta barn foreldra sinna, hjónan í Sólheimum í Blönduhlíð í Skagafirði, Ragnheiðar Jónsdóttur sem var frá Sólheimum og Gunnars Björnssonar frá Stóru Ökrum einnig í Blönduhlíð. Yngri börn þeirra sem sjá nú eftir systur sinni eru Ragnar, Sigríður Hrafnhildur og Ingibjörg Ásta. Ragnar er búsettur í Danmörku og á ekki heimangengt vegna þeirra aðstæðna sem upp eru þessa mundir. Hann og fólkið hans byrja fyrir kveðju sínur og þakkir. Það eru Ragnar og Línette, Magnús og Anní, Lára og Mikkel, Jóhannes og Lúðvík og Jutte. Og hugur þeirra er hér á þessari kveðjustundu. Valla Jóna óx úr grasi heim í Blönduhlíðinni undir bláu Sólheimafjallinu í Akrahreppi sem er í dag eins konar þríríki í Skagafirði því frjósam og fallega héraði. Að henni stóðu styrkir stofnar skagfirskra ætta. Í föðurætt var hún af Skíðastaðætt með Akratorfi fólkið allt um kring og móðumegin var það Djúpadalsættin og ekki má gleyma Miklabæjarleggunum með prestum sínum og prófustum og sömum þeirra rómuðum gleðimannum og Valla Jóna bar svipmót sinna. Ættarmótin eru lýsandi dæmi um það þegar komið var saman í Héðinsminni, félagsheimili þeirra Blönduhlíðinga, þá mátti merkja auðkennin. Akratorfi fólki vatt sig beint í söngin, það var sungið á öllum borðum, margrata sjálfsögðu og stundu var hvert borð með sitt eigið lag. Marglaga ómur fyllti þá húsið og ekkert gefið eftir, sungið sleitulaust allt til morguns. Djúpadalsættin var aftur á móti með undirbúna dagskrá, þar var allt með formlegri hætti en gleðin í fyrirrúmi. Ættræknin batt fólkið saman og miklir kærleika með öllum. Á Sólheimum ríkti glaðvær og gestri sinn heimilisbragur og þar var lagið tekið að minnsta tilefni. Gunnar faðir Valla Jónu var mikill söngmaður og Ragnheiður móðurinnar lét hvergi sinn hlut. Bæði voru tónelsk og lagvís. Ragnheiður sá gjarnan og lagavalið, stýrði söngnum og heimilinu. Hún söng allt og Valla lærði henni að radda söng sem var henni jafn eiginlegt og sjálfur andadrátturinn. Gunnar brá sér hins vegar í þær raddir sem áþurft að halda. Spannaði allt sviðið. Þau voru hjartahlý, kærleiksríki foreldrar sem studdu vel við fólkið sitt, glaðvær og skemmtileg. Foreldrar Valla Jónu brugðu búi á 7. áratugnum og fluttu hingað til Reykjavíkur. Þar sem þau var áður dvalið á vetrum hríð. Fjölskyldan settist að í Fellsmúlanum á svönd foreldrum Ragnheiðar, Valgerði og Jóni. Valla gekk í Laugarnesskólan og það var eftirminnilegu tími. Hún sneri norður í Skagafjörð til að þreita landspróf á Sauðárkróki og síðan lá leiðin til Akureyrar þar sem hún bjó næstu vetuna og stundaði nám við menntaskólan. Það voru skemmtilega ár í glöðum vinahópi og þau höfðu mikil áhrif til framtíðar. Þar heitt hún Inga sinn, Inga Kristinn Stefánsson, sem er austfirðingur, uppalinn á Neskaupstað. Þau voru í fjórðabekk þegar ástin kviknaði og batt þau lífstíðarböndum.
Hver átti frumkvæðið skal ósagt látið. Það fer eftir því hver sögumaðurinn er. En það verður ástin eftir rökrætt fremur en listin, hún bara er. Þau verðu stúdentar sömurðið 1968 og að hausti þá innritaðist Valla í Háskóla Íslands og hóf nám í íslensku og bókasafsfræði. Þau yngi gengu í hjónaband þann 13. september árið 1969. Börn þeirra eru Gunnar Trausti, Jón Kristinn og Hanna Ragnheiður. Synir Gunnars eru Tristan Ingi, Alexander Helgi og Rúrik Árni. Eiginkona Jóns Kristins Fita Abu Libde og börn þeirra eru Vatan Amal, Ragnheiður Tarhýr og Valgerður Asala. Hanna Ragnheiður í sambúð með Bjarna Þór Péturssyni og börn Bjarna eru Sóley og Magnús. Það var alltaf ljóst hvað stóð hjarta Völlu næst. Hún var mikil fjölskyldumanneskja sem umvafði allt sitt fólk bæna og kærleiksörmum. Leiðbendi á þessa fyrirskipa, hvetjandi og vildi að hver og einn tæki sína eigin afstöðu og veldi fyrir sig eins og þau gera sem vita sjálf hvar þau standa. Barnabörnunum gaf hún endalausan tíma, kraftarnir endurnýjuðust þegar hún sá þau og vildu þau taka í spil þá stóðu þau ekki á henni þó að allavega stæði á að öðru liti. Ekkert var of gott fyrir þau. Tilætlanulegs ást er ósýng og gefur óspart og uppstér líka allt það besta. Heimili Völlu og Inga var opið hús fyrir vini barnana. Oft var bekkurinn þétt setinn og kókupöfs á borðum á virkum dögum. Á Akureyrarárunum var Valla þáttakandi í söngstarfi. Hún söng meðal annars í blandaða Emma kvartettinum, nýjum kvartett sem var stofnaður á gömlum grunni. Fljótlega var ljóst til síðra að söngurinn verður ekki lamin við lurk, hann leitar alltaf út. Valla var í skagfirsku söngsveitinni og pólifónkornum, þar sem hún söng allt rödd þegar hún ákvaða að innritast í söngskólinni Reykjavík við stofnun skólans árið 1973. Þuríður Pálsdóttir var þar aðalkennarinn hennar og Þuríði var fljótlega ljóst að í Völlu byggi sópran og það varð hennar rödd. Þá tók Valla ýmis námskeið á sviði sönglistarinnar bæði á meðal á náminu stóð og síðar hjá stórbrotnum kennurum eins og Sérard Sousey, Erik Verba, Helene Caruso, Kostas Pascalis, Valerie Heath og fleira mætti telja. Á þessum árum starfaði Valla lengi samhliða námi sem forstöðumaður háskólafjölritunar í félagsstofnun stúdenta eða á árunum 1971-1980. Þar, eins og allstaðar, eignaðist hún góða vini, enda vinsæl og vina mörg. Valla útskriðast sem söngkennari frá söngskólanum í Reykjavík árið 1981 og starfaði að námi í loknu sem söngkennari við sama skóla óslitið allt fram á síðasta ár. Hún naut mikils trausts í starfi. Hún var nemendur sínum góður kennari, ræktaði ekki bara röddina, heldur líka andlega þáttinn, jók þeim sjálfstæði og sjálfstraust og fylgdi þeim eftir, lét sér aldrei vanta á tónleika og viðburði, alltaf til staðar. Ósérhlífin, hörkudugleg og samviskusöm. Sjálf tók hún þátt í fjölda óperusýninga bæði Þjóðleikhúsinu og með kór íslensku óperunar. Söngskólafólkið var meira en samstarfsfólk. Það var eins konar fjölskylda. Mikil vinátta meðal manna og margt gert sér til gamans, enda vinahópurinn gleði sækin. Síðust árin var Völlu og Inga ljóst að lífið er stutt og líður mannslíkt draumi hverfur skjótt. Þau notuðu tíman vel saman, ferðuðust bæði innanlands og utan með góðum vinum, meðal annars rótarifélögum Inga. Hápunkturinn var ferð til Palestínu. Þar sem þau sóttu heim fólkiðina Fitu, tengdadóttur sinnar, voru meðal annars viðstödd brúðkaup að sið þarlendra og það var þeim ógleymanleg upplifun. Hér heima hafa þau árabil notið þess að fara í sumarbústað fjölskyldunnar í Borgarfirði, sem þau nefndu Melbæ, en er orðin mikill yndisreitur, umvafinn gróðri, eins konar Birkihlíð. Það var mikill veigur í Valgerði Jónu Gunnarsdóttur, í vilja hennar og skapgerð. Hún mætti örlögum sínum af aðdáunarverðu æðruleysi
og lífsnautin frjóa varð hennar langlífi. Hún átti gott líf, góðan lífsförunaut og afkomendur og fjölskyldu, draumastarf sem hún brann fyrir og trausta vini og hún var umvafin kærleika allt til hinstu stundar. Að vegferðalokum þakklætið efst í huga fyrir það sem hún var og veitti með lífi sinni og breytni. Hér eru fluttar kveðjur frá kæru frændfólki, frá systkinum, frá Varmalæk og fjölskyldum þeirra og einnig hafa hjónin Árni Karl Harðarson og Erna Guðjónsdóttir í Kjarrhólmum beðið fyrir kveðjur sínar. Kynslóðir koma, kynslóðir fara. Hlýjar og dýrmæta minningar mýkja söknuðin og nú þegar björt röddin hefur hljóðnað ómar eilífalagið við gleðisöng pílagrímsins og undirtekur lofsöngur alls sem er Guði séu þakkir sem gefur okkur sigurinn fyrir drottin okkar Jesú Krist. Amen.
Guð faðir í himnaríki, miskunna þós. Guð sonur og lausnari heimsins, miskunna þós. Drottinn Guð heila í andi, miskunna þós. Nú lætur þú, Herra, þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða. Við þökkum þér, algóðu Guð og eilífi faðir, fyrir ljósið sem við okkur stín frá drottni okkur og frelsara og heilu orði hans. Veit okkur ná til þess að meðtaka það í hug og hjarta, stefna eftir því í tímans straumi og fá að lyktum að hverfinni birtu þess í himnesku kærleiksríki þínu. Við þökkum þér á þessari stundu að þú hefur leyst Valgerði Jónu Gunnarsdóttur frá þrautum og veitt henni hvíld heima hjá þér. Heyr bænir okkar þegar við biðjum blessun til handa henni sem við felum þér til eilífs lífs. Við færum þér þakki himneski faðir fyrir sérhverja góða gjöf í þessu lífi og fyrir allt sem þú gafst á svo miklu örlæti með og fyrir Völlu Jónu. Fyrir það sem við fengum að njóta í fari hennar og breytni af elsku Guðs og kærleika og fyrir alla gleðina sem hún gaf. Í trú á þig höfum við stigið yfir frá dauðana til lífsins. Styrk öll þau sem hér kveðja og veit þeim leiðsögn á komandi tíma. Eins við söfnumst allt frammi fyrir þér í eilífu ljósi. Amen.
sameinast í tóttulegu vegin og segja einum hug og rómi Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verðið þinn vilji svo jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin, að eilífu. Amen. Lofaður sé Guð og Faðir drottins okkar Jesú Krist sem eftir mikill í miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Jesú segir, ég lifi og þér munu lifa. Af jörðu ertu kominn
að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Við byggjum algóðan Guð að umvefja Valgerði Jónu Gunnarsdóttur, elsku sinn og kærleika. Og veitin eilífan frið og fögnuð við föður hjarta sitt. Amen. Við ætlum öll að taka undir Sálm Hallgríms, allt eins og blómstri eina. Það þrjú vers, fyrsta, tíund og þrettánda. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen.